Mae pentre Meirzi yn hafan I fyd natur erbyn hyn, ond ar un adeg roedd y pentre yma wrth galon y pellau glo yn y de. Fel mewn sawl pentref yn yr ardal, glo oedd yn rhoi swyddi I lawer o bobl leol. Ond dros 30 mlynedd yn ôl, cafodd y pwll ei gau. Mae plant yr ysgol leol yn canu am yr hanes. Ond wrth gofio y gorffennol, mae nifer yn poeni am y dyfodol heb swyddi yn yr ardal. Ers y pwllau glo wedi cau, a roedd y prif stryd yn tawelwch, a roedd popeth yn andawel, a doedd neb yn gweithio mewn gwirionedd. Nid neb, ond mae gweithio mewn Caerdydd, neu Aberdâr dros y mynydd, neu Pontypridd, efallai. A does dim digon o waith yn Mawrth. Ar ôl dros flwyddyn o fynd ar streic, roedd rhaid i'r glowyr fynd nôl i'r gwaith. Dwi'n cofio'n glir, roedd hi'n fore o'r, ond roedd hanner Mawrth wedi troi allan I ddilyn y band pres a cerddon I fyny yn gwylio y glowyr tu ôl i'w banner yn cerdded I mewn yn ôl at y gwaith. Nath y pwll gau ac roedd y dynion yma'n gorfod dod o hyd I swyddi eraill. Swyddi mewn siopau neu teithio'r gwaith yw'r unig opsiynau nawr I nifer, a phobl ifanc fel Bailey ddim yn gweld dyfodol iddyn nhw yn Meirdi. Mae pobl yn gallu gweithio mewn spar, pharmacy, fydd yn gwybod beth mewn, a nhw'n gallu gweithio mewn lleoedd fel ar ffisiop M&S. Mae'r gymuned yma yn dal I fod yn agos iawn, ond heb swyddi, falle bydd nifer yn gorfod gadael.